Tahu nggak sih? Pada tahun 2001, terjadi fenomena unik di mana hujan berwarna merah membasahi India. Hujan ini membasahi India dengan air berwarna merah, bak seperti terjadi hujan darah. Ilmuwan India melakukan penelitian, menunjukkan bahwa warna merah berasal dari spora alga Trentapolia yang terbawa angin ke atmosfer dan jatuh bersama hujan. Setelah kejadian itu, hujan serupa juga terjadi di Sri Lanka pada tahun 2012 yang kemungkinan diakibatkan oleh penyebab yang sama.